الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar uggwá aziz saile sujud sahur mutaallik sual diyé. Sujud sahu mani su sajda. Yáni nomazor mazé hon hon halotor mazé su sajda diya fore. Nomazor mazé tin halotor duara su sajda wajib. Nomazor mazé ziyadot óile, ziyadot mani bec óile. Manúic uggwá búlor sáte rakat uggwá bec gorí felaiyé. Au duwá rukur zagar mazé, uggwá rukur zagar mazé duwá di felaiyé. Duwá sojdar zagar mazé tinnwá sojda di felaiyé. Masal. Toi endilla bec ógiyé goi nomazor mazé íbarore su sojda wajib. Incállah, en tofsilor sáte hoiyum. Foila tin halot boyan gora foribó. Dusára halot óilde nomazor mazé homon. Búlor sáte nomazor mazé rakat uggwá home felaiyé, yáto sojda uggwá home felaiyé, ruku uggwá home felaiyé. Toi homaiyé de yíanolla su sojda foroz. Tin kisimor halot zibar duara su sojda foroz. Nomazor mazé cók foida on. Ehón añí ki dui rakátor mazé náki tin rakátor mazé? Añí rukur mazé Subhána Rabbiyal Azim hoiyí náki no hoói? Sojdar mazé Subhána Rabbiyal A'la hoiyí náki no hoói? Kerat foijjí náki no forí? Sojda diyí náki no di? Ehón añí hon rakátor mazé, ki dui rakátot náki tin rakátot? Tin rakátot náki sair rakátor mazé cók on. Cók cúba on. Toi tin halotor duara ziyán niki hoiyé su sojda foroz. Toi nomazor mazé ziyadot on mani masalor mazé hár uggwá rakator mazé ruku howa diya fore uggwá. Toi manúic uggwá búlor sáte uggwá zagar mazé ruku duwá di felaiyé. Ruku duwá óigiyoi íbattú. Toi íbarore ehón su sojda wajib ói zagói. Toi su sojda hoñtte dibo, ahéri attahiyatu fori, durud corif fori, dhan dhikka ban dhikka salam firaiyóre, yar baade duwá sojda dibo. Toi duwá sojda diyóre uçiyóre ar motta dhan dhikka ban dhikka salam firaibo. Toi salam hon motta óiye, dui motta óiye. Toi nomazor mazé bec óile íbattú salam ahérittu duwá fira foribo. Uggwá, yáni foila motta salam firai, dhan dhikka ban dhikka su sojda dibo, duwá sojda dibo. En tori ar motta salam firaibo. Kiyá íbattú nomazor mazé bec óiye de yíanolla. Masal, bec gorónor masalor mazé manúic uggwá sair rakáitta nomazor mazé dókor mazé fañs rakát gorí felaiyé dóro. Aij dui rakáitta nomazor mazé tin rakát gorí felaiyé. Tin rakáitta nomazor mazé sair rakát gorí felaiyé. Rakát uggwá beci gorí felaiyé. Búlor sáte. Zodi búlor sáte no, saá siti foille íbar nomaz báñgi zaibo. Saá siti manúic uggwá ruku uggwá zagar mazé duwá dile íbar nomaz báñgi zaibo. Sojda duwá zagar mazé tinnwá dile nomaz báñgi zaibo. Nomaz batil ói zaibo, saá siti foille. Búlor sáte sair rakátor zagar mazé fañs rakát gorí felaiyé. Toi íbarore su sojda wajib ói zagói, hoñtte salam firai baade. Ahéri attahiyatu fori, durud corif fori, fura mukammal attahiyatu durud corif foronor baade dhan dhikka ban dhikka salam firai, Allahu Akbar hoiyóre su sojda dibo. Uçiyóre ar uggwá dibo. Yar baade uçí ar motta, Assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah hoiyóre nomazore hótom goribo. Íbar nomazor mazé ziyadot óile, toi nomazor mazé hom óile, hom mani manúic uggwá foila attahiyatu no fore. Dui rakát baade zibá attahiyatur mazé boá fore, attahiyatur mazé no boiyóre búlor sáte tíya giyé goi. Dusára rakátottu direct tíya giyé goi, sojdattu no boiyé. Zibá uggwá attahiyatulla boá fore íba no boiyé, direct tíya giyé goi. Toi íbar motta attahiyatur mazé wafes zaibo né, wafes zai no faribo. Tíya giyé goi mukammal. Zodi mukammal no tíya, aijjó íba uçédde. E duror mazé íbattú monot uiththé, abar honíkka monot gorí diyé. E surotor mazé íbattú direct zaiyóre attahiyatut boá foribó. Toi manúic uggwá direct tíya giyé goi ebbe, uzu óiyore tíya giyé, alhamdulillah cúru gorí felaiyé dóro. Toi eddurór mazé monot uiththé de ki, attahiyatu no foré, íba attahiyatut no boiyé. Toi íballa attahiyatur mazé zonnan háram. Ar wafes zai no faribó, íbattú kene ki attahiyatu goli giyé goi. Toi nomazor mazé attahiyatu goli giyé mani nomazor mazé hom óiye. Nomazor mazé nakes óiye. Toi e surotor mazé íbarore ki foroz óiye? Su sojda foroz óiye. Su sojda hottí dibo? Salam firaibar age. Yani akhir attahiyatu fori, yani akhir attahiyatu fori, durud corif fori, direct sojda dibo, salam no firaibo. Allahu Akbar hoi, sojda duwa diyore, yar bade boiyore, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah" hoiyore salam firaibo. Baz kiye su sojdattu boiyore ar motta attahiyatu ar motta curu no, yar motta fore. Na, in sóhi hadisor mazé sabut nai. Attahiyatu foila foijjé de íba kafi, ar motta fora no foribo. Sojda tuli direct salam firaiba. Zodi nomazor mazé hom óiye de óile salam no firaiba, direct sojda diba, sojda tuli bade salam firaiba. Yani salam ek motta. Mesal, manúic uggwá, mesalan, ruku goron, yián ki foroz, rukun. Manúic uggwá rukut giyé. To rukur mazé ki hoó fare? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim hoó fare. Sojdar mazé ki hoó fare? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la hoó fare. To manúic uggwá rukut giyé, subhana rabbiyal azim hoite fora giyé goi, no hoó. Sojdar mazé subhana rabbiyal a'la hoite fora giyé goi. To íbattú ki gora foribo ehón? Su sojda diya foribo, fora giyé de tolla. Subhana rabbiyal azim no hoó, rukur mazé íba no hoiyore tíya giyé, sami Allahu liman hamida hoi tíya giyé. To íbattú ar motta tíya bade monot uçé de íba subhana rabbiyal azim no hoó de yián. Te íba ar motta rukur mazé no zaibo, in hoibálla. Rukur mazé gile ar motta nomaz báñgi zaibo. Kiyá? Íba sásite ruku duwa goijjé de tolla. To íba ruku goijjé, mogor rukur bútore ziyán wajib asé yián no hoó, honnán subhana rabbiyal azim. Sojdar mazé endilla subhana rabbiyal a'la no hoó. Mogor ruku goijjé, sojda goijjé. To íbattú ki? Íbattú no hoó de yián maf ói giyé íballa. Subhana rabbiyal azim no hoó de yián íballa maf ói giyé, subhana rabbiyal a'la no hoó de yián maf ói giyé, búlor sáte no hoó de tolla. To ki gora foribo? Íbattú ahérittu su sojda diya foribo, no hoó de yiánolla buliyore. To su sojda hotte dibo? Salam firaibar age. Zodi wajib torok goijjé de óile, ziba subhana rabbiyal azim hoó asé, endilla alhamdu fora, yar bade sojdar mazé subhana rabbiyal a'la hoó, foila attahiyatur mazé bowa, attahiyatu fora, durud corif fora, in beggún wajibor bútore, wajibat. Wajibat hoó de inore hámaha nomazor mazé gora fore, fora fore. Zodi sásite cúri dile nomaz báñgi zagói. Búlor sáte eri dile íbattú in ar motta gora no fore, su sojda dile ói zagói. Mogor nomazor mazé ar hodún asé de rukun bolo arkan. In búlor sáte zodi eri diyo de óile tuáñttú in hámaha gori za foribo. Mesal, sojda don, rukut zon, rukuttu uçon, sojdattu uçon, sojda don, in beggún rukun. Ahér attahiyatur mazé boiyon, ahér attahiyatu foron, in beggún rukun. In zodi búlor sáte eri diyo de óile, tuáñttú hámaha in gori za foribo, sojda yó diya foribo, su sojda yó diya foribo. Mesal tor, manúic uggwá foila rakat dóro, sojda diye, sojdattu direct tíya giyé goi, sojda ar uggwá dite fora giyé goi. Sojda duwa zagar mazé íbaye ki goijjé, uggwá diyore direct tíya giyé goi. Tíyaiyore alhamdu fora cúru diye. To alhamdu foredde surotor mazé íbattú monot uiththé. Ar rukut giyé de monot uiththé, sojda uggwá no de de yián. Te íba ki goribo? Íbattú direct sojdar mazé za foribo. Yani wafes za foribo. Wafes, íba sojda no za de, sojda íbar mazé direct wafes zaiyore, boiyore sojda ziba no de, íba sojda íba dibo. Íba diyar ar motta tíyaibo. Ar manúic uggwáttu sojda goli giyé dóro. Íba monot uiththé de ar dusar rakator mazé sojda de monot uiththé de, yar agor rakator mazé sojda uggwá goli giyé goi. Ar yar agor rakator mazé ruku uggwá goli giyé, ruku no za, sojdattu duwattu uggwá no de. Monot uiththé de hoóñtte dusara rakator mazé, dusara rakator mazé zete sojdat giyé, yá monot uiththé de, Foiyar agor rakator mazé sójida uggúa no de, toi surotor mazé ki goríbo? E surotor mazé zibá foila rakat accíl, ibá gura rakat borbad ói giyé goi. Toi dusára zibá rakat diyé, ibá foila rakat dóribo. Dusára rakat zibá, ibáye sójida giyé, ibáre foila rakat dóribo. Foila rakator mazé zibá uggúa sójida goli giyé, gura rakat ibá borbad ói giyé goi, sójida uggúa no de diyanólla. Toi ehón ibáye ki dóribo? Dusára rakatore foila rakat dóribo, yar bade nomazore fura goríbo. E zodi wajib torok goijjé dóri, wajib torok goijjé dóri. Yar bade nomazor mazé cók, cók foida on. Cók mani zeén niki hoiyí manúic uggúa, añí ehón foila rakatot naki dusára rakator mazé alhamdu foijjí naki no forir, rukut giyí naki no zai. Ibá cók óiye de, yar agorgín cók no, yar agorgín ibá hoi fare, rakat uggúa goli giyé de yián, sójida uggúa goli giyé de yián, bec óiye de yián ibá zane, yekin, mogor yá cók óiye, yá sair rakatot naki dui rakatot, rukut giyílam naki no zai, uggúa cók foida óiye. E surotor mazé ki goríbo? Manúic ibáre sual goríyum de, zibá uggúa cók foida ó tuáñr nomazor mazé, ibá ki hámica ó naki atikka ó de? Zodi hámica endilla cók foida óile, fottí rakator mazé zodi endilla cók aile, buzíba de ki cótanor waswasa, cótane tuáñre nomaz, tuáñr nomazore borbad goríbolla buli ere, cótane tuáñre ki goré de, waswasa goré de. Toi endilla waswasa ódde óile, hámica endilla zodi cók foida ódde óile, waswasa ódde óile, hasu hasu ódde óile nomazor mazé, toi e surotor mazé ki goríba? Tuñí cókor uzu no saiba. Tuñí cótanor waswasar uzu firi no saiba, auzubillah fori ere nomazore fori diba. Toi sójida ín no diba, ektor mazé hono ciz no goríba. Tuñí cókor uzu no saiba, ín uzu firi dita no saiba. Auzubillah fori ere tuñí kiyá no saiba, nomazore fura goríba, ín yas, ínor mazé hono sójida nai, yián ekkán cótanor waswasa. Zodi manúic uggúa normal, ibá manúic normal manúic ibá tohón endilla waswasa no nomazor mazé, atikka ó de uwá. Atikka ibáttu cók óiye, añí sair rakat naki tin rakat kerat foijjí naki no fori, endilla manúic ibáre hoiyúm de ki, tuáñttu zibá uggúa cók óiye, tuñí ehón tuáñr dilor uzu só, tuáñr dilor mazé honnán guzorer, honnán beci bari hásso. Añí kerat foijjí naki no fori, zodi dile hoódde óile, añí kerat foijjí, dilor mazé beci bari hádde, foijjí de yián hoódde óile, mogor cók asé. Te surotor mazé ki, tuáñttu foijjí de yián dóra foribó. Rukut giyí naki no zai, dile hoódde ki, dilor mazé beci bari hádde ki, rukut giyí de yián. Dile hoódde ki rukut giyí. Te surotor mazé tuáñttu rukut giyí de ibá dóra foribó. Dile hoódde ki rukut no za. Dile beci bari hádde ki ruku no gorí de yián. E surotor mazé ruku no gorí de yián dóra foribó, tuáñttu rukur mazé wafes aá foribó. Rukur mazé, e ruku dibar mazé wafes aá foribó. Toi zodi cók loiyóre, tuáñr yekin loiyóre borabor óiye, dile bari no hár, dile yián no hoór, yián no hoór, ek borabor. Rukut giyé fana lager, rukut no za fana lager. Sair rakator mazé naki tin rakator mazé? Dile hoódde ki tin rakat, ó din dile ek borabor, dile hoódde ki dui rakat, ek borabor. Cók loiyóre, yekin loiyóre ek borabor óiye. Toi e surotor mazé ki goríba? Tuáñttu ziyán yekin asé, yíanoré bena gora foribó. Yekin mani, añí ehón tin rakat naki dui rakator mazé? Dui rakat naki tin rakat? Toi tin rakator mazé cók óiye de, yekin de ki dui rakat foijjó de yiánor mazé yekin, dui rakat foijjó de yiánor cók nai. Cók óiye de hoçé tin rakator mazé. Toi surotor mazé tuáñttu dui rakat dóra foribó, ar tin rakat dóri no faribá. Há, zodi dile bari hár, dile hoódde no, ehón tin rakator mazé. Dile hoódde ki añí ehón tin rakator mazé. Dui rakatot no, dilor mazé beci bari yián hár. Cók tákileyó mogor dilor mazé aksar bari hár, ak dil aksar hoódde, añí ehón tin rakator mazé, dui rakatot no. Toi ibáre tin rakat dóra foribó, dui rakat dóri no faribá. Dilor mazé hoódde ki, dilor mazé beci bari hár, dile tuáñre beci yián hoódde ki, añí ehón dui rakat, tin rakatot no. Mogor cók óiye. Toi dile hoódde ki dui rakat, toi ibáre dui rakat dóra foribó. Zodi cók loiyóre, yekin loiyóre borabor óiye de óile, dile yián no hoór, borabor uwá no hoór. Dinan ek borabor. E surotor mazé hom gán dóra foribó. Añí ehón tin rakatot naki sair rakatot? Ibá tin rakat dóra foribó. Kiyá tin rakat yekin de tolla. Zibá mazé cók óiye, ibáre bad diya foribó. Masalan, tuwaf sáfa gorór. Añáttu ehón sair cokkor óiye naki fañs cokkor óiye? Cók óiye. Toi dile hoódde ki no, dilor mazé galiban hoódde añáttu fañs cokkor óiye. Toi ibáre fañs cokkor dóra foribó. Zodi cók óiye borabor óiye, cók loi rekin óiyere, te surotor mazé ibáre sair cokkor naki fañs cokkor, sair cokkor dóra foribó, hommán dóra foribó de, kiyá hommánor mazé yakin asé, tolla ziyánor mazé cók óiye, yíanoré bad diya foribó. Endilla. Mesalan, one zikir gorótte 30 mottá zikir gorá forer. Zaiyóre, ehón añáttu tosbí ki 15 mottá óiye naki 16 mottá óiye, cók óiye. Toi cók óile dile hoódde ki 16 mottá, ibáre 16 mottá óil. Toi zodi cók loiyóre yakin borabor óiye, dile honó ekkán torji no der, e surotor mazé tuáñttu ibáre hommán dóra foribó, ibá tosbí ehón 15 mottá óiye de, 16 mottá no. Hámica hommán dóra foribó. Hotá buijjó? Toi mosala endilla. Cók óile dile honnán bicí torji gorér, dile honnán bicí torji gorér, dile honnán bicí dhak der, yíanoré bena gorá foribó. Zodi no de óile hommán dóra foribó. Te zeén niki hoiyé, manúic uggúattu cók óiye. Te ibáre hoiyúm de ki, tuáñttu dilor mazé hondilla galeb, dilor mazé hondilla guzorer. Ibá hoódde ki, walla, dilor mazé hoódde ki, añáttu ehón tin rahátor mazé. Te ibáre tin rahát dóra foribó, ya tuáñttu tin rahát ói giyé goi, ya foribá de ibá sair rahátor mazé. Toi su sojda asé né? Naam, su sojda diya foribó. Dile bari háileyo, dilor mazé galiban torji óileyo, ibáttu su sojda diya foribó hámaha, cók goillé de tolla. Nomazor mazé cók goillé ya su sojda foroz óiye tuáñrare. Toi zibáttu dile galiban, dile bari háiye, ibá hoóñtte sojda dibó, ibá salam fire baade sojda dibó. Ahér attahiyatu fori, durud corif fori, duwá salam firai, dhan dhikka ban dhikka, baade duwá su sojda diyóre, yar baade uçé ar duwá su sojda. Ze nomazor mazé ziyadot óile, su sojda diya fore salamor baade. Hoóñtte zodi tuáñr dilor mazé galiban óiye de óile, dile torji goijjé de óile honó ekkán. Mogor dilor mazé torji no, borabor cók loiyóre, yakin loiyóre borabor óiye. E surotor mazé hom ziyán asé yían borabor. Ar tin rahát naki sair rahát? Toi sair rahát dóra foribó. Ar sojda duwá diyé né, uggúa diyé, dile hoódde duwá diyé, e hísabe duwá dóra foribó. Uggúa né duwá cók óiye, forók gorí no farir, dile honó ekkán torji no gorér. E surotor mazé tuáñttu sojda uggúa dóra foribó. Toi sojda ar uggúa diba. Toi ki goríba? Ahérittu sojda diba, salam firaibar age. Toi e surotor mazé hoóñtte diba, salam firaibar age. Zodi dile torji goijjé, tuáñr dile ekkán torji goijjé de na, yían. Akser dile torji goillé salam diba de, ar sojda diba de, salamor baade. Dile torji no goillé sojda diba de, salamor age. Ibá muktasor goríyore, su sojdar mutaallik. Toi hísabe ar mota kúlasa gorí hoi, tin surotolla buliyore su sojda wajib nomazor mazé. Ziyadot óile, nomazor mazé ziyada óiye, beci ói giyé goi, e surotor mazé su sojda diba de salam firai baade. Dhan dhikka ban dhikka salam firai, su sojda diyore ar mota uli salam firaiba. Dusára halot edike nomazor mazé hom óile, hom foijjé, zin wajib asé, ín fora no za. E surotor mazé sojda diba salam firaibar age, salam firaibar age. Zodi cók óiye, zodi cókor mazé zeén niki hoiyé, zodi uggúa manúic daiman ebe fottí din, fottí nomazor mazé ibáttu endilla cók foijjé, te buziba de ín cók no, ín waswasa, cóitanor waswasa. Te kiyá firi no saiba, tuáñr nomaz tui foriyore zaiba goi, su sojda diya no foribó. Zodi manúic uggúa normal manúic, ibá tohón endilla waswasa no, mogor cók óiye de ói. Honó ekkán wajat duara honó mikká ibár diyan lori gil goi, yíanolla cók óiye, te ibáttu e surotor mazé ibáre hoiyúm de ki, tuáñr dile honnán torji goró só. Ziyán torji goró, yíanoré soli zogói, yar baade mogor sojda, su sojda diya foribó, salam firaibar baade, salam firai baade. Zodi torji no, cók loiyóre, yakin loiyóre ek borabor óiye de óile, e surotor mazé tuáñttu ódide su sojda diya foribó hoóñtte salam firaibar age. Toi acá gorí onora hotá buzí faijjó. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.